Буряад. Тэдэ гэгээниинь байгаа, Мандалдын гэгээн. Шэрээтэ ламын Найдан Дорон байгаа. Гулваа болбол зайһаниинь хэн, Тумаа Сэрэнжаб. Тиигээд 45 ондо манайхин улаан сэрэг орожо, Япониин диилэһэн юм ааб. Тиигээд Долдын гэгээн гэртээ байгаад, юумэ суглуулаад, нэгэ тэрэ бааданлаад байгаад, тиигээд хуу гэртээ хэды үдэр хуу байгаа. Хоёр-гурбан үдэр соо нэгэ машина ерээ гэнэ. Хэлээ гэнэ: «Яашан удаан ябадаг, таанадые гурбан үдэр хүлеэжэ байнаб. Тэдэн машинамнай дүрсэлдэ, танда ерэжэ болоно». Тиигээд лэ Долдын гэгээн наашаа асараад, суд болоһон яаһан юм. Заримань хүн хэлэдэг юм. 47 Сретенскэдэ таалгалааһан гэдэг. Заримань хүн болбол Красноярскаар 50-аад, 60-аад оноор нэгэ үбгэн ябажа байһан. Даанхандаа Долдын хүбүүн һэн гэжэ хэлээ гэжэ нэгэ тиимэ аюур лама хөөрэжэ гээшэ һэн үнэндөө. Тиимэ нэгэ тобшо түүхэниинь болбол хэлэхэдэ. Мүнөөдэр болбол Долдын гэгээн тон түрүүн бол согшод. Согшод гээшэмнай ламайнгаа шүтэжэ байһан бурхан сахюусандань, бултандань, нютаг орондо бултандань үргэл боложо, согшод үргөөд, һүүлдэнь мянган золын хурал, доншод гэхэ юм ааб даа. Дон гээшэмнай мянга, шод гээшэмнай тахил, мянган тахил, мянган уһан, мянган зула, тиимэ юм шуу, олон юм, мянган гороо, мянган тахил юм, тарни. Тиимэ, бултыень мянган тэрэ аруура байна, тэрэниие хуу бултыень табиха үргэлдэ даа. Мүргэхэдэнь мүргөөд, түрсэлдэнгүй тэрэ ябаһан газартаа мүргэжэ, саашань гороо хэнэ аабза даа, бултадаа харжалдаад, тиигээд бултадаа нэгэ арба гороо хэдэнэй, 100 гаран хүн байхада, 1000 болошохо байха даа бултандаа. Сай барихыетнай уряалнабди. Эндэ эдеэ хоол бэлдээтэй, холоһоо, ойроһоо ерэһэн зон булта, нютагайнгаа зон булта, байһан зон бултадашье сай барихыетнай уряалнабди. Телевизорто гоёор гараха бодогты. Батожаргалов, Дугаров Баяр Батожаргаловичта үгэ үгэхэ. Энэ хэн гэжэ? Нэрыень. Шэнэхээнэй дасанай лама Бэлэг Нима гэжэ тэрэ үедэ 82-той лама байгаа. Тиигээд тэрэ намда телефоноор хөөрэлдөөд, дуудаашье юм даа, тиигээд ошоогүй, но, болдоо юм. Хингэнэй эбэртэ 70-80 хүнүүдтэй, точнее, хэды, 20-30 хэды семья байгаа юм. Тиигээд тэрэ тиишээ зөөжэ ошоһон хадаа буряадууд. Тиигээд, но, перерождение, 18 года, Анга Сингеев, Сан. Конечно, вот, в общем-то. Би Баатар-Хабаанай басаган. Хүгшэнэй абын аша басаган хүн аабза даа. Тиигээд намайе гахайн гуратай нэгэ басаган гараад эндэһэн гээшэ. Тиигээд энэ хүгшэн эжы абамни ехэ, энэ ехэ ламагые шүтэжэ, энээнһээ ехэ абарал абаһан. Тиихэдэнь хэлэһэн гэдэг: энэ бэриеэ нэгэ ядуу айлда абаашажа түрүүлэгты, олон хүүгэдтэй. Тиигээд намайе нагасанартамни абаашажа түрүүлһэн. Нагасанарни эндэһээ ошоһон ядуу зон байгаа. Тиигээд тэрэ айлда ошожо, нагасындаа түрэжэ гаража, хабарынь болгоод, хүүгэдые хүнһөө үргэжэ абаһан шэнгеэр энэ хүгшэн эжы абамни, эхэ эсэгэмни байһан юм ааб даа. Абаашажа гэртээ, одоо хүүгэд залажа абаха гэжэ хэлэдэг гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ Долдын гэгээнэй гэртээ залажа асаржа, Долдын гэгээн одоо уншаһан, ехэ уншалга олон ламанарые яаһан. Тиигээд хүүгэд хатуу гэжэ һанаһан юм гэнэ даа. Тиигээд намда энэ Нумаа гэдэг нэрые үгэһэн. Тиигээд лэ ехэ уншалга юумэ хэжэ. Тиигээд намайе баряад, одоо нарай хүү гээшэ, үбсэдэмни альгадаһан гэдэг. Үе мүсыемни хуу барижа үзэһэн. Тиихэдэнь хүгшэн эжымни айгаад лэ: «Хүй, хүй, хүй, хүй», — гэжэ байгаа юм гээшэ. Тиигээд лэ Энэ хүниие бү голооройгты. Басаган гэжэ бү гологты. Хүнэй зэргэдэ ябаха гээшэ гэнэ. За, тиигээд лэ тэрэнһээ хойшо энэ Нумаа гэжэ нэрэтэй энэ ноён гэгээн энэ номгойнгоо аша туһаар лэ мүнөө болотор амиды мэндэ. Элдэбын юумэ үзэһэн лэ даа. Одоо үхэхэ бэшэ, баһа үзэһэн одоо Хитадта байна хүн. Басагад һаа, намайе захюулна лэ, захюулна лэ хэгээ. Бараанхан зүрхэгэмни догдоглоно лэ, догдоглоно лэ хэгээ. За, мүнөө манай нютагай үндэр наһатай Соёлой 120 жэлэй шэнэлжэ, иигэжэ олоороо суглараад, энэ хэрэг гээшые хадаа бүтээхэ гэжэ байна гээшэбди даа. Но намтарынь хэрэгтэй болотор, ямар хүн бэ, хэн бэ, юун бэ гэжэ би тэрэниие дабтажа хэлэхэгүйб. Но иимэ хүн манай нютагта түрэһэн байна гээшэб даа. Энэ центртэ Хузардобо гэжэ байһан, тэндэ түрэһэн гэжэ намтартай. Тэрэ ном хадаа Цыденова Цырен-Дулма Базаровна гэжэ Тобо-Доржо Цыденовичэй дүү басаган, тэрэниие ехэ олон жэл соо суглуулжа, мүнөө энэ уншалгын урда үрдижэ гаргаха гэжэ ехэ оролдоо гаргаа. За, тиигээд уншалгаяа эхилэе даа. Ага, спасибо. Ну, да. 06, 17-й год. Во. С лучшими пожеланиями. Намда тоже битты. Ручка абаад. Спасибо. Свои алтан үгэнүүдээ хайрлыт. Хадгала. За, тиигээд энэ ехэ хэрэгээ бүтээхэдэмнай манай нютагай Түмэн Жамбалдоржиевич эндэ байна гэжэ хэлэжэ. Манай нютагаймнай успешные предприниматели гэдэг болоо. Вот энэ Түмэн Цыдыпович Жамбалдоржиев ябажа байна. Базанин Дагбаев Баяр Гомбоевич. Манай нютагай үндсэн хэрэгэй предприниматель Дашабалов Бата Цыдендоржиевич. За.